Пӱӱл часхызын ырахха Англияда хакас авторының пьесазы турғызыл парған тіп чапсых хабар истіл парған. Хам ойыны пас салған Антон Литвиненко, ол «Читіген» театрда чарытхы узы паза кино-видеооператор полча. Хада тоғынчатхан арғыстары анаң хада ӧрінчелер. Мин пастағын піл полғам интернеттең, кӧрчем, анда пас партыр. Ол анда Антонның пьесазы хамнаңар, понимаю, турғызыл партыр. Мин алғыстапчам, мин аны сағынчам. О, тіпче. Ну, хайди дее, уғаа ӧріністіг, кӧрчем, понимаю, хайди дее, кізі кӧңнінде кӧдірче ол ниме. Анаң таныстар чоохтапчалар Москвадағы анда, пу, мының парған, пістің чир-суғҷыларыбыс чох. Хайдағ анда Лондонда, кем анда пас салған, хайдағ тадар анда пас салған. Аның фамилиязы Литвиненко тіп, уғаа хынығ аннаңар чоохтас парчалар. Ӱр ниместе мезе килген тіпче, суурбазалар тіпче, мындағ шаманнаңар. Кӧмезек пьеса пас салғам тіпче. Мин кӧргем, тем, мин тіпчем, Антон, тіпчем, синің пьесаң турғыспаспыс. Мында кӧмес замечаниелер пар, и пістің уже план уже пу чылға уже иділіг. Аннаңар. А ол соонаң кем килзібістір, анда таныс-табаннар пістің пар. Пу Англияда. Анда аразыбыстыр. Олар пу чыл турғыс салтырлар ол аның пьесазын. Піс хаҷан Кишинёвта чӧргенде фестивальға. Анда, ну, Англия дее, Великобритания дее, анда театр килген тоже. Вот, олар паң, Антон мағат таныс полған, анда олар палғалыс тутчалар, удур-тӧдір пасчалар, и вот ағас пиртір. Театрдағы сцена кистіндегі тоғынҷылардаңар кӧзідіглерібіс узарадып, пӱӱнгі кӧзідіг кино-видеооператордаңар полар. Ағаа хоза Антон Юрьевич позы сценарийлер пасча, хысха кинолар суурча, кӧп таланттығ ус ідӧк ойыннарда чарытхы хоосчызы полча. Полған спектакльдің, ниме, режиссёр турғыс салған, аның сағызы пар, я, аны артист ойнапча. Че ағаа хоза пу чахсы чарытыпсаң, свет, ниме, чахсы турғыспассаң, и, ниме, ол свет орта турғызыл парза. Анзы уғаа чахсы ниме ол. Музыка тіпчелер, чахсы музыка полза, 70 процент уже спектакль уже турғызыл парған. А пірезі тіпче, хомай спектакль полза, музыка суғыпчалар андар алдыра, я. Полысчалар музыканың, артисттер, ниме полбин. Мин сағынчам, анзы ікінҷілестіг. Пірее чирде музыка кирек полча, пірее чирде свет чахсы турғыс салза, ол уғаа чахсы парча. Ниме, спектакльдің настроениезін же кӧзітче. Аны чахсы пілерге кирек. Нинҷе пирерге, кӧмес артых пирібіссең, саба парыбызар. Аннаңар аны чахсы сизініп одырарға кирек. Вот Антонның, аның, ол ус кізі, ол сарханның сизінче ол. Ағаа кӧп чоохтирға кирек чох, ол аны спектакльде кӧрче. И ол кізі хайди ойнапча, олох артистердің характерін тудып алча. И ол син ох пирче. И иртіре паритсаң, ол сині кӧмес тудыбызар. Кӧрігҷілер чарытхы хоосчының узын театрның полған на ойынында кӧрчелер. Оларның аразында мин «Алҷах парған Муклай» ойынны позыма алынҷа таныхтап салғам. Андағы чарытхының ойынына тың чӧпсінгем. Ідӧк чарытхы частарынаң піле тузаланча Антон киноны суурчатса. Пӱӱнгі кӱнде ол пістің театрда тоғынча, мындағ должность пар пістің театрда. Хакасияда паза театрда андағ должность чоғыл. Киновидеооператор сағын таап алғабыс. Андағ должность, ӱр-ӱр министерстводағы пастыхтарбаң хабысхабыс, андағы экономисттербең, олар тіпчелер, хайдаң ал полдың андағ должность. А ол туста же разрядтар полҷаңнар же. А разряд хайдағ полар? А анаң мин пу киностудия Горькийнаң кӧр полғам. операторлар хайдағ разрядтар алча, вот андағ разрядтар турғыс салғам, анаң пас салғам. И, ну, должность кӧмес пасхарах пас салғам, пу кино-видеооператор тіп, хоза тіпче. Роликтер идерге, кино суурарға че, оператор пол оңдайына. Вот андағ должность одырча. Театрға кино-видеооператор кирек ле. Уламох сағамғы технологиялар алнынзар табырах тиліпчеткен туста интернет пастыра театр тиксі телекейнең палғалыс тут полар. Пістің кӧп чӧрерге киліс парча, киліссе, піс аны хаҷан даа хадарчабыс. Ол прай чӧрген чирлерде прай суурча, видеолетопись оңдайынаң, орыс тілінең тіпчелер, я. Ол аны прай суурып, пірее сағынча, а, мында кизек суурып, мында кизек суурып, аның прай суурған роликтерін пір чирге идіпсе, уғаа тадылығ пол парча. Саңай килістіре прай суурып салча. Аның харағы пар. Харахтығ кізі. Піс олаңай кізі, оператор нимес кізі, аны оңнабаспыс, кӧр таппаспыс. А ол аны хайди-да піди айландырыпча, пасты хайда-да кӧр полча ол аны, ортахтаң ох кӧр полча. Ол суурча нимені андартын кӧр полча ол. Анаң уғаа чапсых иди сур салча. Аймах чорыхтарны паза театрда турғызылған ойыннарны суурған роликтерні кӧрзең, оператор позы театрға хынчатхан кізі полар тіп сизінчезің. Пала кічігдең кӧрінче, кем ниме тартылар, ол чолын туйухтабаза, ниме, чолы азых полча, туйухтаза, азых чӧрче. А кічігде пабазынаң хада сизінчебіс ниме, пиҷезінең хада ойыннар кӧзідерге хынчаңнар. Анаң хозанахты ойнапча, кӧрзебіс, арығ ла ағас тӧзінде одырып алып, сірлесче одырча, анаң 3 частығ полған. Анаң тіпчебіс, ниме, кӧңні пар одыр, чай алғаны пар полар сағ, тіп пӧгін салғабыс. Ол тілді оңнапчатхан кізі, ниме, сцена тілін чізе. Хайди ниме, пиҷезі онаң ойнапча, хайди палалар ойын пазында. Ағаа тың на кирек чоғыл, хайдағ пӱӱр, хайдағ аның кӧңні ол пӱӱрдің. Килген абох чандар, а мынзы хозанахтың хайди ниме, кӧңнін прай кӧзітче, прай піліп одырча, хайди ол хорыхча. Хайди-да, хайдағ-да кізінің кӧңні азых поларға кирек, чайаачы тоғыс, ниме, идерге сағынған кізі чӱрегін азарға кирек, кӧңнін азарға кирек. Антон школада паза соонаң институтта ӱгренчеткенде ойыннар турғызарға тың хынчаң тіп ӱлесче іҷезі Галина Николаевна. Че іҷе-пабазы радио паза телевидениеде тоғынчатхан сылтаанда ба, ол кино суурарға тартыл сыххан. 97 чыл полған. 6, 96, ниме, тіпче. Піс кино суурарға итчебіс Женя Медведевтің. Хайди суурарға итчезер, тіпчем, пістің мында киностудия нимес. А тіпче, полза даа, мин тіпчем, мында чаа парча, тіпчем, ниме, полған операторлар ӱчӱн. Минут, частап санапчалар, кем кемнең хайда тоғынар, плац паха, тіпчем, а сірер хайда кино полҷаң? Тапсабадылар, анаң чоохтас полтырлар, тоғыс соонда камера артын полчалар, ниме дее ит парчалар, хайдағ-да ниме дее. Анаң прай суур полғаннарында, ол чыл, 97 чылда, киноның 100 чазы таныхталған. Анаң кӧзіткебіс, ол «Аар кӱн» тіп адалған. Постары ох ойнапчалар анда, постары ох, ниме, суурчалар, монтаж итчелер, сценарийін тӱзетчелер, иди полғаннар. «Аар кӱн» соонаң олар «Кӧк хан» хысха фильмні суурып алғаннар. Аны ідӧк ГТРК-ның істінде суурғаннар. Ӧӧні ол піс фильмні читіре суурып, тимге сығар салғабыс тіп сағысха кирче сағам Антон. Олох туста піліс килген, хайдағ кӧп кӱс, сағыс, тус хорадарға килісче хысхаҷах ла фильмні суурып алар ӱчӱн. Че андағ даа полза, суурар киректі ол тастабаан. фильмнердеңер, пу мультфильмнер пастап, мин фильмнер идерге. А пабазы кӧзіт пирген, хайди андағы хоостардаң, хайди чӱгӱрчеткен кізіҷектер идібізерге, алай атхчатхан, алай прай словарьларны иди ардатхан. Ол страницалап пазағы нимезін хоостапчалар, пазағы позициязын че. Хайди пір халығ, анаң атхчы, анаң піди, а піди табырах ниме итсең, кӧзітсең ол нимені, ол чӱгӱрчеткен полча. Ну, хайди пасталған, иң пастап хайди мультипликация пасталған, анаң пастап алғам, ӱзе, ӧӧнін пілче, тӧстігі пар, пірсінде парғам, ну, кирек хоостыра парғам, и ниме, Москвазар. Анда ахчаҷахты піріктіріп ал, видеокамера алып пиргем оларға. Анаң ол видеокамеранаң, ниме, илееде суурғаннар. Антонның туңмазы Андрей ідӧк фильмнер суурар кирекке тартыл сыххан. Іди олар хысхаҷах роликтер, тойлар пастап суурғаннар. Соонаң видео суурчатхан чахсы фотоаппарат алып алған даа, хысха фильмнер суур сыхханнар. Пу «Хус» адалған фильмні Андрей туңмазы кӱстеніп суурған. Антон ағаа полысхан. Олар аны Россиядағы «Арт-кино» хысха фильмнер фестиваліне асханда, ол «Хус» фильм марығ араласчыларының аразына кір парған. Анда даа сағын салғам, тіпче Антон. Олаңай даа техника полза, кӱстензе ле, чахсы фильм суур поларға чарир. Араласханнар мӧрейлерде, пірезі нандырығ чох халза, мин тіпчем, хомзынмаңар, а, ниме, сыйыхтығ килзе, тың ӧрінмеңер тіпчем. Сахтабаңар, тоғыс идіп одырза, тоғыс хынығ поларға кирек, сыйыхтары, сыйыхтабаны, анзы саңай пасха кирек. Аны сӱріссе, ӧӧнін читір салазың. Ӧӧн ниме парыбызар. А тоғыс хынығ полза, пірее ниме полар ла тіп, піди чоохтасхабыс. Сағам Андрей Москвада чуртапча, Антон Ағбанда. Андағ даа полза, хада фильмнер суурарға маңнанчалар. Ідӧк Евгений Медведевнең палғалыс тутча. Анзы Новосибирскте чурттығ. Ам даа хада тоғынарға оңдай тапчалар. «Иң чахсы нанҷылар» фильмні Читіген Новосибирскте гастрольларда полғанда суурғаннар. Паза нанҷызы Сергей Барановнаң хада тоғынча, Антон туңмазынаң паза нанҷызынаң хада «Нымзах чӱректіг пол парғабыс» фильмні суурып, «Клюв 2013» Камсктағы фестивальда араласханнар, иң чахсы режиссура ӱчӱн сыйыхха турысханнар. Паза Сергей нанҷызынаң ох хада суурған «Чир-суғ» хысха фильм «Шоты 2013» фестивальда иң чахсы 5 секундта суурылған фильм номинацияда утхан. Земля! Вода! Мин сағынчам, Антонның пу кино ол тыыда хыныс. Антон кӱннің сай кино кӧрче. Сын ма ол? Я. Аны чоохтапча. Я, піс хада кӱннің сай кино кӧрчебіс. Ол интернетте ол киноны, я, піди пират чіли. Тілепче кӱннің сай пірее хынығ кинолар, ана, американский кинолар, пірее европейский кино, хынығ кино. А пу че пістің российский режиссёр. Ӱр ниместе кӧргебіс Андрон Кончаловскийдің, аның фильм «Рай» полған, я, ол, піс тоже аны кӧргебіс, анаң кӧрчебіс прай американский фильмнерді. А ноға американский кино, мин сағынчам, олар алнында парчалар, я, олар, кино, ол же тоже схема. Тоже схема, олар, ну, олар же тоже кӧрчелер. Хайдағ сюжеттер, хайдағ кізілердің характерлер, вот. И, ну, ноға, ну, прай мир кӧрче американский сериалларды, я, и піс тоже аны кӧрчебіс. Пірее фильмнер кӧңнібіске кірче, а піреелері чох, чох. И Ну, піс кӧп кӧрчебіс фильм, и уже піди, уже как различать итчебіс, я. И, ну, Антон ещё, аның хынған режиссёры Тарантино. Я. И ноға Тарантино? Ну, аның хынығ сюжеттер, піди, аның мындағ характерлер, я. И аның кізі пасха саринаң, я, кӧрінче, я. И мин сағынчам, что ол тоже как бы ориентироваться полча. Хайди чоохтарны хығырып, чоох пазарға ӱгреніп аларға чарир, ідӧк кино кӧріп, кино суурарға ӱгренерге чарир полтыр. Театрда кӧріл парған анда, анаң андар кинолар суурарға, хормачы анда, мин чахсы пілбинчем хайдағ, хайди, пу, че пӧгіннер пар, паза сценарийлер ідӧк тимнеп парчабыс Антонның паза наа сценарий. Ну, хайди ол иргі сценарийді пазох наа оңдайнаң ниме итчебіс, я. Паза ол мағаа хайди Антон хайди мағаа кӧп ниме чоохтап пирче, пу хайди сценография хоостыра же, пьесаларны, киносценарийлер хайди пазох мағаа интернеттең пірее ниме таап пирче, ссылкалар, ол уғаа хайди пу Голливудтағы киноларны хайди пӱдізін істес парча, хайди тигі ол аның ағырча тигі, ол кино тоғызының. Мин ідӧк андар кӧг тур парча, мин, понимаю. Ну, уғаа хынығ, хайди тигі, я, ол кинода 5 минут полған нимені пірее уғаа кӧп тоғыс ит саларға кирек, ол аны сур саларға. Антон андағ кізі, пірее ниме пазына кір парза, кізіні, ниме, пос салбас ол. Суурыбызаң даа, суурыбызаң, кізіні піди сілігір, сілігір, анаң че суурыбызалар, анаң. А тузында суурбазаң, ол ӱс парча. Анаң пазох кӧдірерге арынза. А піс аны сизінчебіс, раз хайнапча чӱреенде, полыс пирерге кирек. А иди ол кӧп тоғыстар сур салған, мин пілчем, анаң уғаа кӧп тоғыстар, піди короткометражный киноларны, хайдағ-да сыйыхтар, пу всероссийский конкурстарда утхан, аннаңар, пілчем мин, аның узы пар, ағаа киртіністіг, ол суурчаң ниме, киртінчезің, парчазың, пірее режиссёр тіпчелер, пірезін хығырча, чахсы режиссёр ба, чох па, сурчалар ниме, парҷаң, парбаҷаң мындар суурынарға. Антон хығырза, парчазың, пілбинчезің, ноо ниме суурар, че парчазың. Пілчезің, аның, я, киртініс пар, ол, ниме, сағызы пар, харағы пар. Аннаңар чочын мин андар ла патыпсабыс. Антон Литвиненконың хысха фильмнерінде матырлар орыс, англия, хакас тіллерінең чоохтасчалар. Олар аймах-пасха сағыстар читірчелер. Амғы даа тусха паза тархындағы даа киректерге чарыдылған полчалар. Тоғыс тізең ӱгретче. Фильмнер чахсыдаң чахсы суурылған полчалар. Читігенде тоғынчатханға чӧпсінчем. Ниме, ол хакас тынын тартча, сағынчам, тынын тарт полча позына. Піс пабазынаң чоохтас салғабыс. Мин тіпчем, ікі пала, ӱс пала, тіпчем, ниме, хакас, чарым хакас палалар, хакас пол парзалар, орыс чонына ӱрек полбас, тіпчем. А хакас чонына пілдіртір, тіпчем. Найла, аннаңар хакас ползыннар. Хакас саринзар тартчабыс, пабазы даа кӱстенчең. Ниме, палалар хакас культуразын пілерге кӱстензіннер тіп. Антонны тадар тіп санапчам, ол прай оңдайда, ол прай тадар дее. Мин сағынчам, ол мамазынаң прай парча полар. Сағынчам даа оңдайнаң тадар, піди орыстарның аразында нанҷылары пар, пілчем мин аның, ну, кӧбізі, мин сағынчам, тадардар ох аразында чӧрче полар ол. Иди сизінчем мин аны. Папазынаң хада тоғынарға хада киліскен телевидениеде. Хайхаҷы мағаа уғаа, ниме, хыйға, ӱткен, эрудит тіҷеңнер аны, кроссворд, ниме, сканвордтар пӧкчетсе, ол ла пілбес, сурығ чох полған. Аннаңар аны хайхаҷым. А Антон ам идӧк ӱткен арах, ол ла пілбес ниме чоғыл, кирек пе, кирек нимес пе, андар ла тазылатча, аннаңар аның папазын сағысха кирзе, сағынчам, ол сағын сызырған полар ол. Хысхаҷах киноҷахтарын кӧріп, хайди дее, уғаа хынығ полча кӧрерге. А мин театрда тоғынғалахох кӧріп алғам ол, понимаю. Ойыннарда сағынчам, хайди хынығ суурыл парған нимелер. Піди Антоннаңар чоохтап пирзе, пістің театрда ол уғаа кӧрігізі, кӧрігеннерге тың хынча, хормачы, чоохтағ, кӧзідімге алза, мында социальный сетьтерде, Инстаграмда ол ойнап парча, ойнапча, анда инстабаттл адалча. Ол инстабаттлда араласча ханҷа-да муң азыра кізі, 10 муң азыра кізі араласча ол ойында. Интернет пастыра анда Гарик Мартиросян аны апарча. Ол сурығлар пирче кізілерге, а хормачы нандырарға кирек. Анда ханҷа-да тусха читіре. Вот пістің Антон анда ол ойында араласып, ікі хати чиңісчі пол парған. Антонның кӱрленчік оңдайы хысха «Хаңал чос осхас хормачы» фильмнерінде кӧрінче. Ол ох туста ол хакас тархынына сабылча. Тутхыннаңар хысха фильм «Арт-кино 2011» фестивальда араласхан. Ол «Хам» пьесаның хысхаҷах чардығы полча. Аның хоостыра Антон диплом ойынын суурып алған. «Хам» пьесада Антон Литвиненко кізінің хылиин, оңдайын істесче. Тутхын тузында хысты кинен полып чох ит салған кізінің сағыстарына нандырығ тілепче. Нандырығ таппин, хамзар парча. Обращается, чтобы тот как-то излечил вот этот его грех, не знаю как, отпустил этот грех или что, то есть, потому что этот грех его постоянно по жизни мучает. И там вот в пьесе там написано, что он постоянно видит эту девушку ночью, она садится на край кровати и улыбается. Так вот, он просит шамана хотя бы сделать так, чтобы хотя бы она не улыбалась. Вот. Мындағ сағысха тӱзірчеткен пьеса Хакасиядағы драматургтар маринда хайығ тартханох, че ол хысхаҷах пазылған тіп, аны репертуарға албааннар. Амды тізең, Лондонда турғызыл парғанда, тіпчелер, пасха даа режиссёрларның хайиин ол пьеса тартысхан. Хығырчам Лондонда «Хам» ойын турғызыл партыр Антон Литвиненко, анаң сығдыратчам. Хайдағ ниме анда сых парды, тіпчем. А, да, тіпче, вот іди сых парды, тіпче, олар кӧзідер одырлар. Кӧрчем, билеттері, ниме, аарлығ арах пілдірче пістің мындағызынаң санастырза. Фестиваль парча, орыс драмазының фестивалінде, вот, таллап алтырлар. А ол фильмні, ой, ол, ниме, пьесаны, паза, ну, аймах пасха пьесалар, читіҷені таап алтырлар. Анаң аны, ниме, кӧзіткеннер анда. Кӧргенде, санастырып алғам, кемнің ойыны нинҷе хати кӧзіділче. Ӱс хати, ӱс иир кӧзіттірлер, ниме, пір неделяда. Чапсых пілдірче одыр, ниме пасчатханнарын хығырып алғам. Чапсыпчалар, хынығ, чапсых, пасха чыл. Махтирын махтап охсалар. Андағы чонға пістің, ниме, Урал узари, Сибирь чирібіс, хайди дее кӧп чапсыстар пісте пар, олар кӧрбеен, пілбеен. Чайаачы оңдайлығ іҷе-пабаа прай палалары кӧктеен осхас. Антонның «Чайаачы» адалчатхан хысха фильміне кӧгні пиҷезі Анна Литвиненко пас салған. Пылтыр республикада фильмнер суурарға полчатхан орын «Хакасия» марығ чарлалған. Анда «Читіген» театр ойналҷаң кино хоостыра грант утып, «Акиның кӱмӱс кірезі» фильмні суурған. УЗИ пирді. Паланы іҷезінзер сал. Чох, иди чарабас. «Акиның кӱмӱс кірезі» совет тузындағы фильмге тӧӧй суурыл парған. Ол тустағы кино пӧзік синде саналча. Аннаңар Антон Литвиненко тоғынған нанҷыларынаң хада кино суурарында паза пір пасхысха сығып алғаннар. Ізенчем, мынаң мындар Антон Юрьевич Литвиненко хакас кино искусствозын кӧдіріп, ідӧк улуғ ойналҷаң фильмнер суур турар. Пӱӱнгі кӱнде же, ниме, пу особенно технологиялар же пір чирде турбинчалар же. Аннаңар пір-ікі чыл ирт парыбысча, наадаң аларға кирек, пір-ікі чыл ирт парыбысча, наадаң аларға кирек. Аннаңар пірее мындағ кӧмезіг аппаратура полза, піс мында илееде ниме идерҷіксібіс. Я, пістің артисттер пар, база пар пістің, и специалисттер пар пӱӱнгі кӱнде. Пістің театр читігенде. Вот кем пол кирек айғасча, кем сағынча айғазарға. Піди сағынчам. Мин сағынчам, мында ол палғалыстығ ідӧк, сірер позыңар кинода суурынғазар, паза киноға хынчазар, аннаңар пу киректі, ниме, кӧдір парчатхан поларзар. Ну, сағынчабыс кӧдірерге. Ну, мында піс ол ла киректең айғасхан ползабыс, піс илееде кӧп арах тоғыс ит саларҷыхсабыс. Че піс же театрда тоғынчабыс ещё. Пістің мында план пар, госзадание, спектакльлер турғызарға кирексібіс, я, на гастрольға чӧрерге кирексібіс. Аннаңар вот пу тоғыс аразында пу киноны суурыбызарға сіреніп одырчабыс. Ну, прай ниме чахсы полза, сағынчабыс, может, пу чыл пірее ниме ідӧк тоғысха кирібізерге.